¿Cómo hace la vaca? La serpiente. La mosca. ¿Cómo hace el burro? ¿Cómo hace el león? ¿Y el perro? ¿Y el gato? ¿El pato? ¿Cómo hace el pato? ¿Y cómo hace la gallina? ¿Cómo hace el pollito? El pollito. ¿Y cómo hace la oveja? ¿Y cómo hace la abeja? ¿Y cómo hace el mono? ¿El mono cómo hace, hijo? ¿Claudito? El chancho. ¿Y el mono? Hijo, ¿y el mono? Esa es la vaca. La mu. ¿Y el mono?